Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol 1-2. Fectorau a mecaneg. Nodiant vector mor belled mae defnyddio nodiant o gynrychioli vector fel colofn yn gyfleus pan yn ysgrifennu gyda llaw, ond yn lefurus i'w brynto gan bod angen 2 linell brynt yno ni. Felly, yn aml, ysgrifennwr vectorau yn nhermau'r vectorau uned I a j. Vector uned yn golygu maint I yw'r vector un uned yn yr uchelyn x, a j yw'r vector un uned yn yr uchelyn y. Felly, ni'n gallu ysgrifennu'r vector 5, 3, sef 5 yn y cyfeiriad x a 3 yn y cyfeiriad y, fel 5i, sef 5 lluosi 1, 0, yn y cyfeiriad I, yn y cyfeiriad x, a 3j, sef 3 lluosi 0, 1, yn y cyfeiriad y. A wedyn ni 7 minus 2, ni'n gallu ysgrifennu fel 7i, yn y cyfeiriad x, minus 2j, yn y cyfeiriad minus yr uchelyn y wedyn. Felly ij, ni'n gallu defnyddio neu'r vector colofn. Cynrychioli'r vector mewn print trwm pan yn ysgrifennu, felly mae'r I yn brint trwm a mae y scalar yn brint ysgafn. Ond pan yn ysgrifennu vectorau gyda llaw, rhaid dangos yn glir taw vector yw hyn wrth roi llinell oddi dan y lythyren, neu llai llinell syth, neu llinell sgwigl fach oddi dan y llythyren i gynrychioli taw vector i ni'n siarad am, nid scalar maint 1. Cydeffaith system o rymoedd. Mae cydeffaith system o rymoedd yn un grym sydd ar un effaith ar system o rymoedd. Gallwn ni ddarganfod wrth adio'r vectorau sy'n cynrychioli'r grymoedd unigol. Ni wedi gweld hyn yn gweithredu o'r blaen. Felly, enghraifft cyntaf, mae 3 grym yn gweithredu ar ronen. F1 yw'r vector 5i, sef 5 yn y cyfeiriad uchelyn x, 5 uned yn yr uchelyn cyfeiriad x, plus 3j, 3 yn y cyfeiriad ar uchelyn y. F2 yw 8i minus 5j, a F3 yw 7i minus 6j. Darganfyddwch y grym cydeffaith sy'n gweithredu ar y gronyn gan fynegu eich ateb ar ffurf vector. Felly ar gyfer y grym cydeffaith, galfon ni fe, ni mi adio'r 3 grym unigol, F1 plus F2 plus F3, a ni'n gallu naill ysgrifennu nhw ar ffurf colofn vector, neu gyda'r i's a j's, a ni'n cael felly ado'r uchelyn x, sy'n dod yn 20, a'r uchelyn y yn dod yn minus 8, felly naill ysgrifennu fe fel vector colofn, neu 20 minus 8j, yr un vector, y vector cydeffaith. Enghraifft 2. Mae'r diagram yn dangos 3 grym F1, F2, F3 sy'n gweithredu o'r tardd. Rhoddir bod maint F1 yn 8 Newton ac yn gweithredu ar ongl 27 gradd yn wrthglocwedd gyda'r uchelyn x positif. Darganfyddwch F1 ar ffurf vector. Gallwn ni wneud hwnna yn gyntaf. Felly ar ffurf vector, os galwon ni'r y ddoi elfen o'r vector, yr elfen uchelyn x a'r uchelyn y yn P a Q, gallwn ni lunio'r triongl P a Q, P ar draws, Q i fyny, lle mae P dros 8 yn mynd i fod cos yr ongl, felly mae P yn 8 lluosi cos yr ongl yn dod yn 7.128. A mae Q, rhannu'r hypotenuse, yn mynd i fod sin yr ongl. Felly mae Q yn mynd i fod yn 8 lluosi sin 27 yn rhoi 3.632 i ni. Felly mae gyda ni P a Q, felly dyna'r vector ar gyfer F1. Yr elfen sy'n cynrychioli'r uchelyn x a'r elfen
sy'n cynrychioli'r uchelyn y fer vector colofn. B. Roddir bod F2, dyma ni, yn 1.8i minus 4.2j. Felly ni'n llysgrifennu hwnna fel vector colofn, a F3 wedyn yn minus 3.7i plus 1.9j yn y pedrant yna. Felly ni angen grym cydeffaith y 3 grym yma, a rhowch maint a chyfeiriad y grym cydeffaith yma. Felly, grym cydeffaith, mae rhaid adio nhw i fyny. Ni gyd yn ei elfennau y chelyn x ar y top a'r chelyn y o dano. Felly ni'n gallu adio rhain a ni'n cael 5.228 a 1.332. Felly dyna'r grym cydeffaith ar ffurf vector. Ni angen maint a chyfeiriad, felly ni'n gallu creu triongl bach. Mae'r ddau yn positif, felly ar draws mae 5.228 dyn ni, i fyny mae 1.332 dyn ni. I ddod o hyd i'r maint, mae'n ni ddefnyddio Pythagoras, felly yw'r maint, y grym cydeffaith, ail isradd, sgwar y ddau ochr fyr, a ni'n cael 5.40 Newton. A'r ongl wedyn, ni fel arfer yn cymryd tan yr ongl, felly gyferbyn dros agos, a ni'n cael 14.3. A mae rhaid dweud lle mae'r 14.3 yn, felly gorffen y cwestiwn trwy ddweud maint y grym cydeffaith yw 5.40 Newton a'r ongl 14.3 uwchben yr uchelyn x positif. Y ddoi yn positif, felly mae cyfeiriad yn mynd i fod yn y cyfeiriad yna uwchben yr uchelyn x positif. Enghraifft 3. Yn y cwestiwn yma, mae uchelynau x ag y ar blaen llorweddol llyfn. Mae 3 grym yn gweithredu ar ronyn mas 3 kg. Dyna nhw'n 3. F1, F2, F3 yn nhermau I a J, lle mae K yn gosonyn. Os oes gan y gronyn gyflymiad yng nghyfeiriad x, ond dim cyflymiad yng nghyfeiriad y, darganfyddwch y cyflymiad yma a gwerth K. Felly, bod i AX fod y cyflymiad yng nghyfeiriad x, felly cyflymiad yn gallu cael ei gynrychioli gan y vector AX yng nghyfeiriad x a 0 yng nghyfeiriad y. Felly ail dedd Newton y dweithio ni bod y grym cydeffaith yn hafel i'r mas lluosur cyflymiad F yn hafel i MA. Felly ni'n gwybod ni wedi gosod y cyflymiad yn AX a 0, 3 yw'r mas, dyna'r 3 grym sydd gyda ni yn gweithredu ar y gronyn. Felly mae 5 minus 3 plus K ydyn ni, sef 2 minus K yng nghyfeiriad x, a 7 plus 5 minus 3K ydyn ni yng nghyfeiriad y, yn hafel i 3AX dros 0. Felly, os cymeron ni'r un 0, llwn ni dim ond K sydd gyda ni fyna, felly 12 minus 3K yn gorfod fan hafel i 0. Felly mae K yn mynd i fod yn 4. So dyna gwerth K. Gosod yn ôl yn yr elfennau ar gyfer uchelyn x. Felly mae 2 plus K yn hafel i 3A gyda x yng nghyfeiriad x. Yn rhoi i ni mae AK yn 4, felly 6 rhannu y 3 mae A yn 2. Felly mae'r cyflymiad yn 2. Dyna ni. Enghraifft 4. Mae gronyn mas 5 kg yn ddisymud ar fwrdd llorweddol llyfn. Ar bwrdd lluniwyd set o uchelynau x ag y, gyda'r tardd wedi lleoli ar y lle mae'r gronyn. Dangosir 3 grym, F1, F2, F3, ar y diagram ac y 3 grymyn yn gweithredu ar y gronyn. Darganfyddwch grym F1 ar ffurf vector. Felly mae'n 6 Newton a mae ar ongl 160 gradd o'r uchelyn x positif. Felly ni angen hwnna ar ffurf vector. Felly
os ddodwn ni P a'r Q, creu triongl sgwar gyda'r grym F1, P yn llorweddol a Q yn vertigol. Os dyw 160 gyda ni o'r uchelyn X positif i'r grym, mae 20 gradd gyda ni wedyn tu fewn y triongl. Felly, mae P yn mynd i fod yn minus P, achos mae fe yn y pedrant, yr ail pedrant ar draws. Felly mae P rhannu 6 Newton yw maint y grym, yn hafel i cos yr ongl. Felly mae P yn hafel i 6 cos 20, sy'n dod yn 5.638. Q wedyn, Q rhannu 6 yn mynd i fod sin yr ongl. Felly mae P yn mynd i fod yn 6 sin 20, a ni'n cael 2.052. Felly dyna'n P a'n Q ni. P, cofiwch, mae'n nghyfeiriad negatif X, felly minus 5.638 a 2.052 yw'r vector sy'n cynrychioli F1. Rhan B, darganfyddwch gyflymiad y gronyn a rhoi maint a chyfeiriad y vector. Felly mae ail deddf Newton yn dweud ni bod y grym cydeffaith yn hafel i'r mas lluosur cyflymiad. Felly grym cydeffaith yw F1 plus F2 plus F3 yn hafel i'r mas yn 5 lluosur cyflymiad. Ni'n gwybod gwerthoedd F1, F2, F3, gosod nhw mewn a sgrifennu nhw fewn colofn, o'ch mae'n rwyddach ysgrifennu fel yna. Felly dyna F1, F2 yw 7 a 4, a F3 yw 2 a minus 5. A mae'r rhain i fod yn hafel i 5 lluosur cyflymiad. Felly, cyfuno y fectorau o'r ochr chwith, a ni'n cael 3.362 ar nghyfeiriad X a 1.052 yng nghyfeiriad Y. Mae'r rhain yn hafel i 5A, rhannu 5, a ni'n cael bod A yn 0.6724 a 0.2104. Nawr mae'n gofyn ni'n rhoi maint y chyfeiriad y vector yma. Felly, maint, mae'r ddou yn positif, felly ni'n y pedran gyntaf. Felly 0.6724 ar draws a 0.2104 i fyny. Cymryd Pythagoras i ddod o hyd i'r maint, a ni'n cael 0.705 metr yr eiliad sgwar fel y cyflymiad. A'r cyfeiriad wedyn bydd yr lan rhannid ar draws tan minus 1 hwnna yn rhoi bod theta yn hafel 17.4 gradd. Mae'n rhaid gweud le mae e. Felly mae'r maint cyflymiad yn 0.705 metr yr eiliad sgwar ar gyfeiriad 17.4 uwchben y llorwedd neu uwchben yr uchelyn X positif. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.